Ai dah, pos kamling disita oleh RT, hilang mata pencarian aku nih. Nah, nangkep budak ini mungkin pacak malik aku lagi jadi keamanan komplek ini. Curiga aku nih. Maling kau nih, maling kau nih. Ih, dak, Kak, aku lagi nyari anjing aku yang hilang, Kak. Ngapo pacak hilang tu? Dak tahu, Kak, pas aku dio anteng-anteng be tadi. Nah, pas aku ngomong, "Awas, saya kolam," bedecul dio lagi. Suai lah. Nah, ini be lah. Sudah, barang yang hilang, apolagi anjing saro kau nak nyarinyo. Ah, tapi dak pacak, Kak. Harus tetep cari anjing itu. Ngapo? Punyo majikan aku itu, Kak. Oh, pembantu. Ya sudah, tapi kagek kalau kelak ketemu anjing itu, hah? Juk tahu majikan kau. Iya. Kalau nak nyari perlengkapan dan kebutuhan hewan peliharaan di Palembang yang lengkap, itu di @tiwi_petshop. Paham? Ya sudah, kalau cak itu, aku nak nyari rai dulu dengan RT.